Najino manu binaula botar. Dada si tili-tili na manak si tolo-tolo nak peso hurok nong ngari boto. Jadi kyo kami makarat so anak dok para main nami nama muka pasu-pasu perdongas sari peon anggia nasida dus rohana saudurat duduk saudurat dutaruan agak rumah tung rumah tangga agak sitiru noeng pe asa hubuai yami godang namiot tu di godang alu godang maju tu anak tarebata sian nama muka sa kunasipur asa to muli jadarenga alu godang mulai ada mah amang nama lo nani di pemiluan nani tunggu di oloyamu naik pe alu godang mah tu situan natorok dan dia nalolo asarat martani yang totong di loga sakai masuk kita saluhna alu godang mulai ada mah nama lo nami naik pe asa bubuai hami godang namyo badamang ma godang mulai-mulai mau lihat ya pak hata ni nama dua di nama dok siat jurin nama mula siat juru mula topak mau ngadi baik ko godang mulai-mulai lasi hukum mak tu godang sopa mau lihat mana malo nami noek pe asa mangaliat kami baca mangkotang liati nanggo para tuluhan baca mang
mamalo nami nuak peridikyo nolong mabanubamu kaganggian dia alamat kas binas nirwana